Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La dernie fwa, kan nou ti aret lor pilie de ghusl, kan nou finn get an premie, se lintansion. E nou ti amenn presizion, se pa lintansion de laksion ant mwa ek Allah subhanahu wa ta'ala, sa li deza kler, ki pou mo et rekonpanse, mo bizin fer enn kiksoz pou fer Allah plezir. Isi, nou pe koz lintansion pou diferansie nou bann ibada. De la, kan nou get deziem kondision, inshallah, nou pou konpran premie la enn tigit plis. Deziem, se fodre ki lapersonn so lekor konpletman mouye. Enn kondision sa. Fodre ki lekor de lapersonn, kan nou pe dir so lekor, vedir ki so kwin dan so zorey, so nene, so labous, so lonbri, tou bann saki nou dir kwin rekwin, tou oblize mouye. Sinon deziem pilie pa konte. Kouma nou konpran premie la an rapor de deziem la? Enn personn so ghusl kase. Li pran so lekor, li zet dan lamer, avek lintansion ki li fer ghusl. Li sorti. Lakestion se, eski so ghusl inn konte, wi ou non? Reponn. Wi, so ghusl inn konte. Kifer? Dir zot mem. Enn, li'nn fer lintansion avan, wi, non? Deziem, so lekor konpletman mouye, wi, non? Zot konpran seki premie pilie la, kouma li ete? Samem dimoun, so ghusl kase, li pa fer lintansion, li zet dan delo, li sorti, so lekor antie mouye. Eski apel li'nn fer ghusl? Ki manke? So lintansion. Sa lintansion la, li extra inportan. E deziem la, li swiv li. Parkwa? Parski nou bizin et sir ki nou lekor antie inn mouye. De la, ser frer, lakestion de sipa inn arive, enn kikenn ena enn bandaz, enn kikenn ena plak dan so lame, lipie, et cetera, sa nou vinn avek li, inshallah, kan nou fer tayamoum. Me selman la, nou pran li dan leka zeneral. Kan mo'nn fini konn mo pilie, get laksion kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Malgre ki ena li devan zot, san ki mo ti met li, si mo ti poz enn kestion, kisannla zot panse pou bizin raport hadith, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn fer ghusl? Mo pa dir kouma li'nn dir li'nn fer. Mo dir, si mo poz enn kestion, kisannla pou raport hadith ki pou dir nou kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer ghusl? Bizin oblize, kout ke kout, se kisannla ki pou raport sa? Bizin enn parmi so bann madam. Zot konpran kouma li kadre la? Parski inposib ki enn lot trouv sa. Wi, enn kikenn kapav dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou fer ghusl koumsa. Me pou dir nou, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer laksion, li'nn fer li dan sa fason la, be kouma to'nn trouv sa twa, exsepte to oblize enn parmi so bann madam. E sa, kouma sak fwa nou fer resortir, se sa ki par lord Allah amenn plis pwa dan enn hadith. Raporte par Aisha radiyallahu anha. Li dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe fer ghusl, vedir lave depi grann inpirte, li koumans par lav so lame. Swiv li koumsa la. Sinkroniz li dan nou latet. Premie, lav lame. Le de. Answit, li pran delo avek so lame drwat, li vers lor so lame gos e li lav so parti prive. Nou aret la mem. A set epok la, pa ti pe servi robine. Pa ti ena dous. Ti bizin pran delo dan seo, dan so, et cetera, wi, non? Donk, li ti pe pran li avek so lame drwat, li vers lor so lame gos pou li lav so parti prive. Donk, de nos jours, nou fini konpran. Vedir, ou pran ou dous avek ou lame drwat, ou aplik li. Pena pou vid li dan ou lame gos aster. Ou aplik li direk. Trwaziem, kan li fini fer li, definitivman, li pou lav so lame la, li sous-entendu. Trwaziem, li fer wazou parey kouma li fer pou al namaz. Premie, li lav lame. Deziem, parti prive. Trwaziem, li refer wazou. Answit, katriem, li pran delo, li vers lor so seve. Li friksionn li, vedir li fer koumsa. Kouma bann savan raporte, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so seve ti enn tipe long, dayer li pou vinn explikasion devan la. Sinkiem, kontigne. Li fer li an sort ki delo la zwenn so bann rasinn. Nou pe koz rousal la, hein, pa wazou la. Li fer an sort ki delo la atenn bann rasinn de so bann seve. Answit, sinkiem, li pran trwa pwagne delo, li zet lor so latet. Pwi answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lav so lekor konpletman. Li lav so lekor konpletman. Vedir, se la kouma nou, nou dir, aster li pran so bin. Nou, nou konpran bin la, sa bout la la. Kan pou lav lekor, pou savone, pou met sanpwin, tousala, nou konpran sa bin la, nou. Me selman, avan ariv sa etap la, get bien. Ena enn kout lav lame. Answit, ena lav parti prive. Answit, sous-entendu, nou bizin lav lame la. Lerla, li fer wazou. Answit, katriem, li vers delo lor so latet, ki li friksionn li bien, li fer delo la rant dan so rasinn. Sinkiem, li pran trwa pwagne delo, li zet lor so latet. Kan li fini fer sa sink etap la, a se moman la, li lav so lekor konpletman. Li lav so lekor konpletman. E li lav so lipie avan li sorti. E li lav so lipie avan li sorti. Nou pran li aster. Premie kiksoz ki nou gagne depi sa hadith la, kouma nou dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki fer, li friksionn li, parski, kouma nou dir, li ti ena long seve. Li ti ena long seve. Kan li pran trwa pwagne, vedir li koste so de lame ansam. E dernie, li ti pe lav so lipie, parski a set epok la, anba ti later. Anba ti later, disab. Donk, kan li fini, parfwa sa fer labou, et cetera, li fini fer rousal konpletman, li lav so lipie, li bouze. Li lav so lipie, li bouze. Nou retourn avek hadith la, alor. Nou regete. Premie kiksoz, nou lav lame. Answit, nou lav parti prive avek lame gos. Get bien. Parski enn frer ti apros mwa, alhamdulillah, kan nou ti fer le khouf. E sa, se enn kiksoz ki nou kapav vinn gagn li par enn persepsion. Li dir mwa koumsa, ar ki lame nou fer masa lor khouf? Get bien lame gos. Kan eski nou servi li? Zis pou twalet oubien pou lav parti prive? Be kifer nou ena tandans ki nou lipie nou bizin lav avek lame gos? Nou lipie, se pa enn parti dan nou lekor normal? Pa li akoz li oba ki nou lav li ek lame gos. Nou kapav lav li avek nou. Li form parti dan nou lekor, sa, frer. Parey koumsa mem kan nou fer masa, be kifer nou bizin servi lame gos? Lame gos, nou servi li pou lav parti prive kouma ena dan rousal, oubien kan enn dimoun al twalet. Me sinon, normalman, tou bann bon aksion, ar ki lame nou fer? Be lav lipie dan wazou, se enn bon aksion, wi, non? Fer masa lor khouf kan nou fer, oubien lor soset, se enn bon aksion, wi, non? Me kifer nou amenn lame gos? Se pou sa ki isi, nou pou trouv ki Aisha radiyallahu anha, li presiz li. Li pa presiz selman lav parti prive, me selman li presiz avek lame gos. Trwaziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer wazou konpletman. Sa wazou konpletman ki li fer lor trwaziem la, Avek kan li pran, sa ki nou dir, nou dir li pran so bin. Si pandan ki ou pran ou bin, ou pa amenn okenn aksion ki kas wazou. E la, pli presizeman, kan nou pe dir aksion ki kas wazou, se ki nou lame pa tous avek nou parti prive par plezir. Sa bout devan la, la. Sa wazou ki nou fer dan rousal la, si kan mo'nn fini fer li, mo'nn pran delo, mo'nn met lor mo latet, mo'nn bien met delo alinteryer, answit mo'nn pran mo trwa pwagne, mo'nn met, mo'nn zet lor mo latet, mo'nn fer mo wazou. Sorry, mo'nn lav mo lekor net. Letan fini, mo'nn lav mo lipie, mo'nn sorti, mo pa'nn amenn okenn aksion ki kas wazou. Ser frer, mo pena pou refer wazou pou mo al fer namaz. Parski sa wazou la deza ti ni la, wi, non? Wi. Pourtan, li vinn ansam avek rousal. Sa wazou la pa vinn apre rousal la, li, en? Li vinn ansam avek rousal. Sa wazou la, li sifi ki enn dimoun, si li pa'nn amenn okenn aksion ki anil so wazou, li sifi ki li al fer namaz avek sa wazou la mem. Donk, sa trwaziem wazou la, anou dir, enn kikenn kav dir, be, kouma sa wazou la pou tini, li pena rousal? Ki itilite ti bizin fer wazou ladan, si kone li pa pou tini? Konpran sa bien la. Enn personn dir koumsa, non, abe wazou la, li pa tini, kouma kapav fer namaz ar sa? Lakestion ki nou poze, kouma li pou tini? Vedir wazou la pou valab. Pandan laksion, nou pe amenn li dan rousal. Be kouma li valab ladan la? Si li valab ladan, valab antan kwa? Antan ki enn wazou. Be pa wazou mem mo ti bizin fer namaz? Be mo rousal kote? Be li form parti dan mo rousal kan mo finn fer, kan mo'nn terminn mo wazou, answit mo'nn zet delo lor mo latet, answit mo'nn lav mo lekor konpletman. Sa rousal la ena enn wazou ki vinn ladan. Sa wazou alinteryer la, li sifi ki, si mo wazou pa'nn kase, an dot mo, mo pa'nn amenn okenn aksion ki anil mo wazou, mo debout, mo fer namaz avek sa wazou la mem. Donk, nou kontigne. Katriem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pran delo, li vers lor so seve e li friksionn li. Kouma nou dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer sa lakoz so seve ti inpe long. Kifer, ser frer, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe raz so latet ziska li al fer oumra oubien hajj. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe raz so latet selman kan li al fer oumra oubien hajj. Apar sa, li pa ti pe raz so latet. Nou kone, ena frer kontan raz latet, et cetera. Sirtou si inn arive pandan la, al fer faver, zot kontign gard latet raze. Kone, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe raz so latet selman kan li al fer oumra, oubien li ti al fer so hajj. Sinon, so seve ti pe vinn inpe long. Answit, li pran trwa pwagne. Kwa dir trwa pwagne delo, li pran sa, li zet lor so latet kouma la. Sa pou desann lor so lekor la. Kan li fini fer sa, aster ou savonn antie ou lekor. Ou pena pou relav parti prive parski ou pa fini lav li koumansman la. Ou pena pou relav li la. Ou lav ou lazam, ou zenou, ou tibia, ou lav ou lekor lao, ou lebra, ou lav tou. Ou gete ki ler ou servi ou sanpwin, ou savonet. Ou rant anba delo, tou delo desann ale, kouma ou fini tou prop nikel, ou net lav ou de lipie, ou sorti. Sa dimoun la inn fer wazou, e li finn fer rousal. Donk, de la, nou trouv ki ena permision pou lav lipie apre rousal. Parski kan nou fer wazou, la pena lav lipie ladan. Donk, si demin dan ou lasaldebin, delo inn monte enn tigit, kone mem ou fini terminn ou rousal, pa panse ki ou'nn azout enn aksion, ou lav ou lipie apre ou sorti, e sirtou pa bliye, ser frer, lame gos servi pou lav parti prive. E sa pa zis lave. Mem si sa inn arive, se pa ninport kwa, se pa ou pe gagn grate, et cetera, se lame gos ki nou servi pou tous parti prive. E non pa lame drwat. Deziem parti ki vinn avek nou, kan nou konn rousal par lord Allah, alhamdulillah. Vedir rezwir rousal la dan nou latet. Premie, mo lav mo lame. Mo fini lav lame, mo lav mo parti prive. Mo fer wazou kouma mo abitie fer pou namaz. Mo zet delo pou mo seve. Aster si mo seve deza kourt, enn sel kout li ase. Sinkiem, katriem, mo zet delo trwa fwa lor mo latet, e sinkiem, mo lav mo lekor antie, antie, tou kwin, rekwin. Ou lave, apart, ou pa res tous ou parti prive, ou pena pou relav li parski ou finn lav li dan le debi, ou termine, ou lav ou lipie, ou sorti, sa dimoun la inn fini fer ghusl, e li ena wazou, li debout, li fer so namaz. Parmi bann kiksoz ki vini ladan, ser frer, se pou enn ser. Se pou enn ser. Enn madam, la nou pe koz enn kikenn ki marye, parmi bann rezon ki fer li fer ghusl, swa apre so manstriasion, so peryod, oubien li gagn zanfan. Ou deziem, si enn madam ki marye, apre avwar ki li finn gagn relasion ek so misie. Ena enn kiksoz ki vini, se sa ki nou apel, an franse, sa ki zot dir so nat, sa ki nou apel so tres. Tres. Vedir so seve atase. Sirtou lontan, nou kone, nou ti pe tres li, sa ki nou dir brinzel, et cetera, li vinn an trwa, zot tres la vinn an trwa. Aster li enn kote seve, oubien se pa fasil pou relarge, hein. Answit, li pran enn bin, answit, li reatase. Donk, dan din, kouma li vini? Lefe ki gagn relasion, li pli kouran ki so peryod, lalwa din, li vinn kom swi. Raporte par Umm Salama radiyallahu anha. Umm Salama, se kisannla? Salama so mama? Umm Salama, se kisannla? Se Salama so? Akoz Salama so mama? Umm Salama, se kisannla? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so madam. Ki partikilarite ki ena? Ayo, ou ti dir, ou poz sa bann kestion la. A sak fwa mo dir zot, kan nou aprann isi par lord Allah, pran tou sa ki zot aprann ninport kot sa. Parski ninport kot sa kestion la pou zongle. Ki partikilarite li ena? Letan so misie Abu Salama, definitivman so misie Abu Salama, so zanfan apel Salama. Letan Abu Salama mor, li vinn get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Ya Rasulallah, mo misie inn mor." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, dir, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati hadhihi. Wa akhlif li khayran minhu." Nou apartenir a Allah e ver Allah not retour. O Allah, rekonpans mwa dan sa moman de difikilte la. Answit, donn mwa enn sa ki meyer ki li. Ki meyer ki enn sahaba? Enn profet. Apre 6 mwa, li marye ek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Sa pou montre nou, dan moman difisil, nou gagn joker kom enn doua, wi, non? Nou gagn sa, frer. Dan enn moman difisil, pou mor, nou bizin mor. Me selman dan sa moman la, demann Allah, o Allah, demann sa ki meyer ki sa. Ou pa kone. La, taler al lakaz, ou get ou madam, ou fek aprann enn doua la. Get enn kou sa, mo resit li bien. Pa resit sa, li, papa. Get ki ena dan so lame avan ou resit sa. Wi, nou retourn. Letan li fer sa doua la, apre kelke mwa, vedir so idda termine, 4, idda enn madam ki so misie mor konbien? 4 mwa 10 zour. Apre 4 mwa 10 zour, apre sa, li marye avek Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, se pou sa ki li vinn enn parmi bann Ummul Mu'minin. Umm Salama radiyallahu anha dir, mo finn dir, o Mesaze d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, enn madam ki ena tres dan so seve, e so seve atase, poutou, et cetera. Eski li bizin defer li pou li fer ghusl depi janaba? Janaba vedir so ghusl inn kase par gagn, par kelkeswa larezon, vedir li pena ghusl. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, non, li sifi ki li vers trwa pogne delo lor so seve, answit li vers sa lor so lekor, vedir li begne, so ghusl konte. Get bien ki'nn dir li isi la. Vedir, vers delo lor so lekor la, se nimero 5 dan fason fer ghusl. Pou so seve, pou so seve, inn dir li, li sifi ki li zet trwa pogne delo lor so latet. Sa se nimero 4. Vedir sa madam la ki ena pou fer, parey, li lav so lame, li lav so parti prive, li fer wazou, li zet trwa pogne delo lor so latet e li lav so lekor, li pena pou larg so seve. Sa kan? Sa kan inn arive, li gagn relasion. E dernie hadith pou azordi, raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, kan Asma, Asma se kisannla? Laba ti Umm Salama, isi Aisha radiyallahu anha. Apre li dir Asma, Asma se kisannla? Aisha radiyallahu anha so ser. An dot mo, zot papa se kisannla? Donk, eski Asma kapav epouz di Profet sallallahu alayhi wa sallam? Zame. Parski nou pa gagn drwa marye de. Parski nou pa gagn drwa marye de ser. De la, li otomatik. Asma inposib pou madam di Profet sallallahu alayhi wa sallam, lefe ki so ser deza dan nika avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kan li finn demann le Profet sallallahu alayhi wa sallam konsernan enn madam ki bizin fer ghusl apre avoir isi, ki linn demande li? Konsernan so peryod. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li ki li pran delo, li melanz li avek sid, vedir fer mason, sa anplis sa bout la, sinon ou kapav servi delo normal. Answit, li lav li, li perfeksionn so lavaz, li kontign dir li zet delo lor so latet, li friksionn so seve, ziska ki delo atenn alinteryer. An dot mo, isi, linn presize ki li bizin larg so seve. Kan enn madam, kan fer ghusl, bizin larg so seve, exsepte kan li fer ghusl depi swa nifas, swa depi so manstriasion, so peryod. Eski apre avoir ki enn madam finn gagn relasion intim avek so misie, eski li oblize larg so seve? Non, li pa oblize larg so seve. Li sifi ki li zet trwa pogne delo lor so latet. Sa, sa ki ti avek nou azordi. Inshallah, lindi nou kontigne. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.